Pizing ni, January 27. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Kumpite nihna a lian 4 a neu 1 pan 7. Amah in a sun laitakin a tapate in ama kiangah a beelte paipih uh hi. Kumpite nihna a lian 4 a neu 5. A thulu: Hopsawn dinga hong kipia thupha. Kum tampi sung Thuthang laibu gelh nasep ka sep sungin midangte thu le la gen ding nuam ka sa a, kei ngaihsut tawm thu hel loh nadingin hong kisinsak hi. Tua le hih nasep nusia dinga Pasian sapna ka ngah khit, internet ah khawk khat tawh Pasian thu gelh ding ci-a hong sawlna ka tel mahmah ciangin ka ngaihsutna le ka upna gen ding cih pen ka patau pian hi. Tua khawkah laigelh ka kipat ciangin ka gen ding thu hong bei ding ka dah hi. Ahi hangin nipi kal khat khit khat hopsawn ding thu le la le kammal hoih nono ka mukhia hi. Gelhkhia semsem leng thu lunggel hong dawkkhia semsem a, tu dong mah tua ci lai hi. Pasian hong piak siamnate midangte ading ka zatkhiat ciangin Pasian in lungdamna le thalawpna tawh hong kidimsak semsem cih kei mahmah in ka mu khin hi. Kumpite nihna sungah a cimawh meigong numei khat huhna ngen dingin kamsang Elisha kiang a paina thu kimu thei hi. A nusia khin a pasal leiba tangin a tate sila a kikai ding hi ta hi. Inn sungah a neihsun pen sathau bing khat bek hi. Kamsangpa in a vengte khempeuh beel kawm dingin le tuate sungah a sathau neihsun sungsuk dingin sawl hi. Amah in a sun laitakin a tapate in ama kiangah beelte paipih uh hi. Lamdang takin beel khempeuh a dim dong meigong nu in sung hi. A sathau zuak tawh a innkuan leiba uh loh khin zo hi. Pasian muanhuai a i kisap khempeuh hong sik den hi. Pasian in midangte i hopsawn dingin eite tungah siamna, zung le nak thupha tampi hong guan hi. I siamnate selsim loin ama minthanna a kilat nangin zang ciat ni. Pasian in bang siamna thuphate hong guan hiam? Tua thuphate midangte ading bangci zat sawm na hiam? Kong it Pasian, midangte ading thupha nong hihsak manin ka lungdam. Amen.